Helo, fi yw Tamar a fi yw Chydlynydd Ymgysylltu'n Gŵyl. A dwi fan hyn heddiw i weid Dydd Rhyngwladol y Menywod hapus i chi gyd. A mae gen i 3 gwestiwn i ateb i chi heddi. Y cwestiwn gyntaf yw, beth ydw i'n wneud dros yr Gŵyl? Wel, dwi'n ymestyn allan i grwpiau yn y gymuned ac i ysgolion a dwi'n trio cael nhw i fod yn rhan o brosiectau hwyl a chreadigol fydd wedyn yn cael ei arddangos fel rhan o'r Gŵyl. A hefyd dwi'n sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn cael ei platfformio fel rhan o'r Gŵyl ac yn cael ei dathlu drwy adrostraeon a cherddoriaeth yn y Gymraeg. A'r ail gwestiwn oedd beth oeddwn i eisiau gwneud pan o'n i'n 10 mlwydd oed? Wel, pan o'n i'n 10 mlwydd oed, o'n i eisiau bod yn awdures ac o'n i'n eisiau bod yn actores. A hefyd o'n i eisiau mynd i Hogwarts ac yn anffodus nath Hogwarts ddim digwydd. Ond dwi'n meddwl drwy dod a actio a sgwennu at ei gilydd nes i ddod o hyd i chwedleia a nawr dwi ddim yn gallu dychmygu wneud unrhyw beth arall gyda fy mywyd. A'r cwestiwn olaf oedd, sut ydy rhywun yn gallu wneud swydd fi? Sut ydych chi'n gallu cyrraedd y pwynt lle chi'n gallu wneud fy swyddi? Wel, sy'n ni'n gweud, os mae rhywun eisiau gweithio yn y celfyddydau, bod yn dda ffeindio eich niche chi o fewn y celfyddydau. I fi oedd hynna'n chwedleia. A nes i trio gweithio gyda pobl oedd yn ysbrydoli fi. A nes i hefyd cadw plygio arno fe, gweithio mor galed a phosib. A cofio, dwi'n meddwl, mae hwn yn dda i bawb feddwl, cofiwch eich bod chi yn briliant a bod gennych chi rhywbeth i gyfrannu at y byd. A parhewch i gofio hwnna tra bod chi'n trio ffeindio swydd o fewn y celfyddydau. Felly, diwrnod Rhyngwladol y Menywod hapus i chi gyd a gobeithio wnawn ni weld chi fel rhan o'r Gŵyl flwyddyn yma. Tara!